Tamɣart yewweḍ-d lferḥ-im, ad nekkes anezgum tura, ad nekkes anezgum tura. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Tamɣart sɣer-d tura, sya u sya d-ttawḍen, sya u sya d-ttawḍen. Slan di teɣri n tjaddit, sya u sya d-ttasen, sya u sya d-ttasen. Arraw i d-teǧǧa teqbaylit anda llan ad uɣalen. Arraw i d-teǧǧa teqbaylit anda llan ad uɣalen. Ad nekkes anezgum tura, ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Nceyyeɛ ula ar Fransa, nceyyeɛ ula ar Fransa. I tarwa anda tella, i tarwa anda tella. Ini-as ad ɛejlen tikli, nebɣa ad ten-nẓer deg tala. Ini-as ad ɛejlen tikli, nebɣa ad ten-nẓer deg tala. Tamɣart yewweḍ-d lferḥ. Ad nekkes anezgum tura. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Nceyyeɛ ula ɣer Lpari, nceyyeɛ ula ɣer Lpari. I tarwa anda tettili, i tarwa anda tettili. Ini-as ad ruḥen ar tala, akken nebɣa ad nwali. Ini-as ad ruḥen ar tala, akken nebɣa ad nwali. Tamɣart yewweḍ-d lferḥ, ad nekkes anezgum tura. Ad nekkes anezgum tura. Ad nnejmaɛen-d warraw-im, atni wwḍen-d ar tala. Seksu di weɛda kan, nxeddem-itt la famille. Taddart Uqerru tezga-d di lɛerc n At Xlili, la daïra de Mekla, wilaya de Tizi Ouzou. Dɣa timecreḍt-agi, ça nous a permis, yeɛni, ad nẓer acḥal ifellaḥen yellan di taddart, nufa-d 3400 iqerra i izedɣen taddart-agi. Anda dɣa timecreḍt-agi n tata, nrépartit d tisɣar ɣef 3400 imuren. Donc, am akken teẓram taddart Uqerru, déjà isem-is awfen, yeɛni, mefhum irkelli ɛla berra, anda ara d-nsiti la mairie tamezwarut di lɛerc, dagi i tella deg Uqerru, taddart-nneɣ. Le premier maquisard yeffɣen d amjahed dagi di lɛerc kamel d taddart-nneɣ n At Sɛada. Donc, c'est notre village, il a quand même son histoire. Parmi d'autres, ad nernu la poste, la poste-agi-nneɣ tella di taddart-nneɣ, d tamezwarut di lɛerc n At Xlili, elle a été créée en 1947. Ihi, aql-aɣ deg taddart Uqerruy. S lferḥ d ameqqran i d-nusa, ula ma d taddart-nneɣ. Akka tettwalim irkelli d timecreḍt ass-agi, timecreḍt tamezwarut. Bɣiɣ ad d-iniɣ ferḥeɣ aṭas s le comité de village-agi, imi d ilmeẓyen i t-yeṭṭfen. D ayen yessefraḥen, ula ma llan diɣen wid meqqren gar-asen. Ma xelḍen akka ilmeẓyen d imeqqranen, d ayen yessefraḥen. Iwacu? Axaṭer imeqqranen aṭas ara sen-inin, u ilmeẓyen mazal-asen lǧehd ad kemmlen ar zdat. D taɛdiwt ur nlaq ara ad teɣli, d taɛdiwt i ɣ-d-ǧǧan imezwura. U ḥaca ayen iṣelḥen i yellan deg-s. Timecreḍt neẓra irkelli si zik d yiwet gar leɛwayed n Leqbayel. Wass yecban wagi ixulef ussan nniḍen. Iwacu? Axaṭer dagi akk i d-ttemlilin warraw n taddart, ama d wid iɣaben, ama d wid yellan dagi. U si zik, d ass deg-i, mi ara d-kkren akkagi, ad zlun, ad d-ssufɣen leɛwadi akken nwala. D ass deg-i ulac, ad d-nini, ulac igellil, ulac win yesɛan. D ass i yessemlalayen lɣaci akken ma llan, yal yiwen s lqedr-is, s wazal-is. U diɣen d ass deg i ttembaddalen, yal yiwen d acu yeẓra, ama d isallen, ama d ayen nniḍen, ama d lemɛani n ddunit. A wi yufan leɛwayed yecban tigi, yal taddart ad tt-id-tesmekti. Axaṭer akkagi tleḥḥu tmurt n Leqbayel si zik, d wagi i d iseɣ, i d lḥikma n ṣṣeḥ, xaṭer ma ad neddem wid iddebbiren ɣef tuddar, d wid i yeẓran amek leḥḥun lecɣal n taddart, d wid i yeẓran d acu i d iɣeblan n taddart, d wid yettɛicin yal ass deg taddart. Tamɣart yewweḍ-d lferḥ, nnejmaɛen-d warraw-im, atni yewwḍen-d ar tala. Lɛeslama-s yergazen, lɛeslama-s yergazen, a tarrawt n lemxazen, a tarrawt n lemxazen. Akken d-yerran timecreḍt, efk-as lhiba n yizem. Akken d-yerran timecreḍt, efk-as lhiba n Ɛina-s laha yemneɛ likum, naḥa tayami yezzin leɛmuyum. Ncakka yerɣim ɣarayan, naḥniɣ arrayac dat leɛyun. Sidi Ɛebdan d aqerru yazdin adruy. Nniɣ, zik qqareɣ-as mi tella tirrugza, nniɣ-as ass-a tella tirrugza. Deg tala nettemlili, nxeddem ttewziɛa. Ferḥen leɛbad irkelli, ar ɣur-neɣ d tameɣra, am yergazen am tlawin. Nekkini d Ḥaǧ Buzid Amjahed. Azul fell-awen, ayen d izumal, mreḥba yes-wen, d ɛeslama-nwen. Taddart Uqerru d taddart n ṣṣura. 29 cuhada i tefka. Si mecreṭ n lehna, si mebruk lɛid, leɛwacer, lklikit, i Yizzayriyen kam wanda llan, d Imaziren. Lmumnin ilaq ad ttemɛawanen ar lxir, ar liseɣ, ar tagmat, ar ddin n Lislam. Tin ɣer-s, acu d-yenna Sidi Ṛebbi Lɛalamin deg wawal-is: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Win ireḥmen lɛebd i t-icban deg lqaɛa, Sidi Ṛebbi Lɛalamin ad t-id-irḥem deg igenni. Ma d lmeṣṣafi, lma uqma, lḥemdullah. Ass-agi-ni nuɣal ar leɛwayed-nni-nneɣ, i wakken nikit ad d-uɣal lxawa-nni-nneɣ, ad d-uɣal ttɛawun-nni-nneɣ n way gar-aneɣ, la solidarité-nni i s wayen nettzuxxu Imaziɣen irkelli.